Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan ayani at agabenggit. Ngam sakbay nga ibasa tayo dagiti kablaaw, maminsan pa'y nga ingkam kidawan papagayam, nga i-follow kan i-share yu ti Ferds Caballero Facebook page. Kastamot ten nga itultulo yu a suportaran ti Ferds Caballero YouTube channel, tapno agtalinaad kayo nga updated kadagiti baro nga uploads tayo. Makablaawan, dagiti papagayam tayo ada Johan Braille Luga from Leti Guzman, Raquel Lucita, Shaina Rose Bautista kan G, Helasio family, Darona, Ron, Totoy kan Ondoy, Boyet kan Nanay Priscilla from Marilo, Helasio ti Dubai, UAE, Jonel Daraway, Duca family ti Zone 6, Puyot Street, Nabyalan, Amulong, Cagayan, Daraway family ti Zone 3, Baliwag, Peña Blanca, Cagayan, from Doca, Marjorie, Christopher Reyes ti Ayusan Sur, Vigan City. Advance happy birthday Nanang Rosalinda Carboliedo from Arman, Tinarvacan, Santo Tomas, La Union. Shout out ka ni Maria Cuevas from Leo Cuevas, Stephen Canshanaya Bautista from Mercedes Bautista, Julia Buking Martinez, Vilma Manangan, Rosal Villanueva Manangan, Ador Manangan, ti Rosario La Union from Carolina Villanueva Manangan, Mr. and Mrs. Margarita Noriel Camo, ti United Kingdom from Nida Nieveras, Susan Gaddawan from Mary Ann Sabado, ti Hong Kong. Makablaawan pa'y da Regine Faye Roderick
Ezra Liwliwa kan JV Kasay from Jean Kasay, Dofredo Cortel Peralta Kakalda Garcia kastamo ti Daria Kabingas Kabanting families from Sonia Cortel, Nanay Rosie Kanaway, Rowel Roderick Ronaldo, Roslyn Balong Kanaway, Jan Theo Canjaron from Ronnie Kanaway, Elsa Matusalem ti Dubai, Felix Fernandez ti San Juan Isabela, Hil Canjomar Limon ti Cagayan, Matusalem family ti Sitio Corpus, Barokbok Isabela from Nelia ti Dubai, Lucy Orpilia ti Dubai UAE, Papang Calixto Cantesi ti Nagilian La Union from Man ti Hong Kong. Shout out kada Benny Marapacon, A. Meli Salutan kan Kat Alcaraz, Pamilya Kabsat ko, Presidizon, Nelfe de los Reyes and family ti Riyadh, Mayan Zain, Mezaya Kate, Hadia, Mikmik Ann, Hansel, Vincent, Kalin, Court kan Pipito, John ti San Rafael Rojas Isabela from Nestor Alhambra, ti Novaliches, Quezon City, Noemi Cansaro ti Pananakpan, Santa Ana, Cagayan from Mary Jane Valle, Makablaawan Pai ti Flores Salazar, Botog, Antong, Rudy, Irene, Gemma, Manding, kastamat ni Elvira Salazar, Tobiera, kan Palacol family, ti Sitio, Bangos, Barangay Duras, Bawas, Ranyag, Santa Lucia 1, Ilocos Sur, from Antonio, Palacol. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Yani. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Idi nasarakak da ito YouTube channel yo, diya ko nagliway adumngag manang. Numaminsan nga awan ti barong upload yo, sublyak adengdenggan dagiti na ipatangatang apadas anang tignay itiriknak. Kat da iti bentahe ti kaaddan iti YouTube da ito'y adrama, tano adda kailiw asubyan adenggan analpasan a maidrama, mabalin latta asapulan. May saakmet kadagiti rinibo amang tartarabay kadagiti mapilpili amay ikan biyag apadas dagiti dumdumngeg. Ilingad naklangan manang itinagan ayani at tagabenggit. Dua kami nga agkabsat, kat ni papang milaang timang isaksakad iti panagbiag mi, agraman ni apong mi abaket. Tapno na sayod ti amin manang, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Pa ni Papang? Ay, abangan no nag-overtime manan aapok. Kasi mat ni Papang, madlaw ka na yun nga overtime. No kastoy pa nagbabayad iji pagadalan. Ay, tadi na kaya't asaan kayo ang makabayad ka ni ading mo iji pagadalan. Iso nga rod alalaingan mi ti agadal apong. Tapno na makalpas kami kanyading ko, makainanamot ta ni Papang. Ay nasaya at man, takasta ti kapanunutan nyo nga agkabsat, tapno saan mo tabaupay kada kayo ni Papangyaw. Kanayon nga roda bagbagak niya ading ko apong. Kaya't may aso papakan tirigat ni Papang kada kami, manipod pinanawan ni Mamang, iduubing kami pailaeng. Ay, dalagip mo manan ni Mamangyo, apok. Tiyak namin maawatan. No apay nga dadagitiin na kabaalanda talikodan ti pamilyada. Ubing kayo pa'y ngamin idi apok. Iso adariga tiyo maawatan tinapasamak kadagiti naganak yaw. Ngam sigurado nga muyo ti amin apong. Mabalin nyo matan nga ibaga kada kami ita. Ay na, sana masapol nga agapukan niya kapok. Ti amayo ti rumbang amang ibaga kada kayo. Noan niya talaga ti raso, no apay-apay manaw ti inayo. Narigat siguro ang mapasamak day tapong. Tatunggal agdamag kami kani Papang. Di namat kayat ngay buksilan. Bayan yung latan apok.
tinapatag. Impakita ken imparik na kada kayo ni Papangyaw, tinalaos apan ang ipatag na kada kayaw. Yani, Liam, ato hindi pagbayad yung pagadalan anak ko. Agyaman kami, Papang. Thank you, Papang. Anak ko, alalayangan nyo iti exam nyo, ah? Siyempre mo ta, Papang. Kaya't may na nga to ti grades mi, ipakita minto kada kayo. Yani anak, agkuleyo kanton. Anya nga iti kaya't mga alaan a kurso, anak ko. Apay no vocational course laangan, Papang. Tapno mabibiita ka makalpas. Makatrabaho akto mo to na dagos. Tapno ada katulungan nyo amang paadal ka ni Liam. Ay, saan anak ko? Kaya't ko anoan niya ti pagismam. Isutala makurso iti kolehiyo. Di ka agda nagtaramidag ta amin tapno makaturpos kayong agkabsat. Saan anala ka ti agpa-college, Papang? Sapay sumarsaro naman nga agturpos ni Liam. Katmaan ano kumaaya anak ko. Di ka nasaya at tapno agsaruno kayong agturpos nga agkabsat. Ngam, Papang, saan kayo nga tamarigatan? Kakaasi kayo? Kanahin kayo pa nga overtime iti trabaho yo. Liam anak, napigsaak pa eh. Ikarigatan ka apagturpusin nga agpadpada. Tapno nasaya to ti pagbanagan nyo iti masakbayan. Agpakolehiyo kan, anak ko. Huwag nga ron nanang, nagbiti panawan. Babasit da pa lang edi. Ngamit ha, ako lahiyon niya ni. Kat sumarunon tumatan ni Liam nga adin ha. Kabailam ka di pay, anak ko. Kabailak nanang. No edi babasit da, na ikagumak a pinagadal ida. Itan tulakit din. Amo anak ko, aging gaita. Saan pa'y analipatan niya ni ti inana? Kanayon na adamagan kanyak, doa pa'y kano a pinanawan na kayo a pamilya na. Saan matanaylimod ka da kayo ti amin, saan ka dinanang? Sinublyan ti inada ti sigud anarang ay abiyag na. Sana nakaano si ti klase ti panagbiag, akabailak nga'y paaykan kwa na. Kunak no nasaya at ti pagbanagan nyo iden. Biniruklat ta ti bagi na tinamay nga ipapaay dagiti dadakkel na kenkwana. Ay, nasakit man niya aklunan. Kasapulan nanang. Tatalaga ajak mo't kabalan nga ipaay tinamay ti biyag na kairwaman na. Agamam mo na magtasaan ka abak nang idisimurot ken ka anak ko. Wan nanang, nga may pilit na latamot ti simurot kanyak edi. Nga may diimpas ngayon ti duwang anak mi, kat mangrugin na mapasaran na tirikat. Ijay na nagbaliw ta amin. Aging gay di pimanaw kat nagsublin iti sidong ti pamilyana. Amo ka nasakit pa ilaang aging gaitaken kaday diya napasamak anak ko. Nang runak at adadwa nga anak yo, anay turod na nga imbati ken ka. Naimbag nga rin tayong bati na kada kami ta anak minanang. Tano saan? Diyak kumamunan niya tinapasama kanya kita. Kan naimbag laangan, ta saan kami anak kasar. Manang, talaga katiasaan niya agsubli ni mamang kada tayo?
Apay mata na sa ludsod mo day taadin ko. Una, takas lang nalipatak pa yung tilangana. Kubingak pa yung amin, hindi pinanawan na tayo. Uray siya kaadin ko. Adumatan dagiti banag analipatak may papankan kwa na. Tamanipod pimanaw. Saanan ang nagpakpakita apulos kada tayo? Wan nga rod manang. Siguro, nakiasawa ni ti sa bali. Naragsak siguro ita ni tayan ti baro pamilyana. Saan nakarkar dayo ang mapasamak day taading ko? Posible ti imbagam. Apay ngay ni Papang. Di na ka din kahit ti mga sawa manen, manang. Lumakayan ni Papang. Nalabit nga awanan day ta iti panunot na. Apay, kayat mo ti madaan iti may kadwa nga ina? No laki di tayo sa ti pakaragsakan ni Papang. Deserve mo't ni Papang tagragsak manen, manang. Pudno day ta ko na mading ko. Kaya't kumot ang mga sawa ko mamanan ni Papang. Tapno adan tumot kadkadwa na, iti panaglakay na. Malaksid ka data. Amo manang, mamadak nga ginga ita. Malaglaki pa lang ni Papang ni Mamang. Adang amin dagiti kanito amalmalday, kan nakaununod ti pampanunutan ni Papang. Oray asino ti agsaad iti lugar ni Papang. Kasta talaga ti mapasamak ading ko. Nang runaket. Kasla ay ayatan pa laang ni Papang ni Mamang aging gaita. Sayang manang. No saan ko mapimanaw ni Mamang? Siguro, nakaragragsak tayo ita. Siguro, ading ko. Iso masapol nga ipariknata kan ni Papang ti kinapatag na kadata. Tapno saan na nga ay ayon ti bagina, ading. Ubing kami pa'y idi pinanawan na kami ni Mamang manang Emmy. Iso asaan analawag kada kami nga agkabsat no anya at talaga ti makagapo. Tunggal damagan mi kan ni Papang saan namat asong batan. Kastamot laeng kani apong mi abaket. Ngem idinaadaan akon itinakam, ininot anakitak ti pan nakaapektar ni Papang itinapasamak kadakwada kan ni Mamang. Mamati akmet nga ipatpatag-unay ni Papang ni Mamang. Tano saan, nabayag ko man ang nagsapul iti sabali nga ipatag na. Ultimo ni ading ko aliyam manang, at dadag iti gundaway a makita na tinalaos a kinaliday ni Papang mi. Isatap na maparagsak mi mat ni Papang, inggaed mi nga agkabsat tinagadal. Nagngangato ti grado yung agkabsat Siyempre mata Papang, tapno maragsakan kamot makakita iti grades mi. Agpaiso ti ko na niliyam Papang. Tapno saan mo masayang dagitin intadyo a pagbayad mi di school kan ti allowance mi. Amok analaing kayong anak ko. Katumdasan day tapakaragsakak unay. Anyang iti kayat yung reward. Awan Papang. Manayan a makita mi ang naragsak ka Papang. Agpaiso day ta Papang. Ngam naragragsak kami kumapay no anya anak ko. Amuklatan ti kayat mo nga ibaga adin ko. Amangan na agungat ni Papang no ibagak manang. Anya ka di day jay, Liam. Naragragsak kami kuma. No adamot ten girlfriend mo, Papang. Anya? Iti day ito ang kinalakay ko. Kaya't yung pa'y madaanak iti nobya. Saan lang nga nobya, Papang? Mga sawa kayo kumamanin tapno kumpletong di pamilya tayo. Agpaiso ti ko na niliyam Papang. Tapno adamot kad kadwayo. Malaksid kada kami kada apong baket. Tila ibagbaga yung agkabsat.
Awanen ti mayat kanyak talakaya kon. Ha? Apay nga dagiti daduma ti takat makaasawa da pay met nga oray lakaydan, papang. Ah, Kaya't mi ngamin makita, no kasano kayo karagsak, no damoton kasukat ni mamang ditapusuyo, papang. ay sus, tasumardang kayo man nagkapsat. Alakit din, ikaagpalasan tamapan tayo mga niti paborito tayo o restaurant. Pagpalasan nyo matan ni apong yun. Dagdag ti saritaan nyo itay nga aga-ama. May papanitaan niya, nanang. Kaya't nakapaygayam ang mga asawa dagiti anak mo. Naglukong arda kita puyo, nanang. Kaya takit din ang mga sawa ka naman. Kat nakalaklakayak lang arutan. Na, maan-ano aya anak ko? Ha? Rumbong laeng amang pili kabutan iti agbalin akatakunay na mo iti biyag. Dumakdakkelan dagiti anak mo. Dumteng ti aldaw ama dandanton iti bukod da pamilya. Oh, kasano kanton ngay? Nanang, mamati ka saan da kabaybayan dagiti anak ko. Amok dayta, tadalaos ti panangipatagken ka dagiti anak mo. Ang sabali mo ta, dyan ako mamot kadkadwam. Nagasat kakit di tao manugot na ang mga asawa ka manan. Ay, no sabali laang, ang mga no iparit na pa'y. Nawada ti pa nagpampanunot dagiti anak ko, nanang. Dahita ti galad da pakaragsakak unay. Gapo, tapinadakkel mo idaan na saya at nga umbeng. Iso nga ap-api itamot itatibuga ti sakripisyom kadakwada nga anak mo. Iso asan mo nga isiraday tapusom anak ko. Anya ti amom, no addan to ipaay ti Diyos, aparaken ka. Anak ko, nadamag mo ka din asimangput ni Merced. Diyan nga ikaw bingam nga da ijay Amerika. Ni, saan na, nanang? Kaano ka na si Mangpet? Naimbag man ta nakabakasyon. Sang-sangput na kano kung na jay kaanakan na. Sigurado nga umay to dito'y balay. Akas itisigod nga aramid na iday. Sigurado day tananang. Amoy yung matiki na singid mi adwa manipod kinaubing mi. Medyo nagsardang laangan hindi nagkapamilya akon. Kaya't ni Mat Merced, nakiasawa mo't iti tagay sa Amerika. Kumusta gatamot nga agpaison ni Merced? Ay sigurado abak na ang day jay. Awan sa kanumot anak da iti asawa na. Kastamot ti damag ko idinanang. Sayang nga rod. Oray may sa kumalaang mo tinaypaing anak da. Sana bale, tabaamwam tumutla ang amin ti maipapankan ko na. Apaman nga agkita kayo, anak ko. Kayo gayam ni Auntie Merced. Wan balasang ko.
Ay na, nagdadakkel mo't gaya man ti anak ni Roland. Wan, Merced, nagsarunaw dagita nga ubeng. Ay, daytoy mo't ni Liam, ti buridak ni Roland. Hello, Auntie Merced. Naimbag ta nakapasyar kayo dito'y balay mi. Wan, takayat ko makita ni apong nyo, kastamot ta ni papangyo. Ngam, awan mo't gayam ita dito'y balayo. Adda ngamin na pananda iti kumpare na anti. Amangan ka nun no marabyan nga agawid. Kastaya. Sana bale, baliwak to man ang ti agpasyar. Ti importante na am-amu kayo nga anak ni Roland. Amuyo akpok, agkaubigan daan tiyo a Merced kan ipapangyo. Isuda ti kanayon nga agkuyog idi ubing dapay. Kasta ka di apong? Juan Liam, naging nadayo kami laangan idi napanak iji Amerika. Ket nakiasawa akmatan ijay. Ayan nang iti asawa yo, kandag iti anak yo, Auntie. Natayan ti asawak. Dua atawanan. Saan kami anapuraburan iti anak? Iso adakkel akawak idi pimusay. Tagmay may saak matan. Naimbag man, ta napanunod siya tinagbakasyon, anti. Huwan niya ni. Kailiw ko matan dagiti kakabagyak. Kan dagiti sigod agagayem ko. Kas kumakan ni Papangyo. Ay na, maragsa kadlakit din ni Papangyaw no makita na ni Antiyo a Merced. Nabayag kat apadawan asaan da nagkita. Huwan nga rod nana. Kailiw ko matuna yan, tigayem ko. Ni Papang ni Auntie Merced manang Emmy, balo kan awan anak na. Nakita mi no kasanuda kasingad ka ni Papang iti panagkita damanan. Ngam madlaw nga awan Malaysia, gaputa kasla dala agkabsat adwa. Nasingpet ni Auntie Merced. Manipod na amuna kami, masansanan amapan iti balay no amuna nga awan klase mi. Awisan na kami pa'y amapan agpasyar kan mangan itirwar. Si Papalubos matlata ni Papang, tatalkan na unay tigayam na. Ngam sa bali ti agtartaray iti panunot mi nga agkabsat. Kaya't mi ano mabalin, maaddaan ko maiti na ununag a relasyon da Papang kan Auntie Merced. Iti ababa sa Rita, kaya't mi anila kuman Auntie Merced ti asawaan ni Papang, total, agpadadamutan nga awan asawa na. Naglabas pa iti aldaw, nakarkaron ti kinasingad mi iti tunggal maysa. Remwar kayo kanumanan kada Merced, anak ko. Sa di numanan ay tinapanan niyo. Inawis na kami ama panagmol, Papang. Ay na, nakababayin pa yun ka ni Merced. Kanayon nga gastos. Naapay mo't ngamin nakikayat na kayo kung ading mo. Ngamin, kay-kayat mimot ni Auntie Merced, Papang. Nakasingsingpat. Panagrik nami nga rudkat. Naaddaan kami kan ni Liam iti ina. Anya? Wan, Papang. Tunggal agkakadwa kami. Kasla na kami anak no taripatwan na kami. Iso kaslamot tan inami. Papang? Apay no ni Auntie Merced laangan ti asawaan nyo. Anya? Ni, kasano nga asawa nga iti nasingadagayam ko. Awan mo't dakos na? Agpada kayo mo't nga awan asawa na? Agam-amu kayon itinabayag a tiyempo. Kan kangurnaan na. Kaya't mi ni Auntie Merced nga agbalin amay kadwa nga inami, Papang. Ay na, anak ko.
Agar arapaap kay titengat aldaw. Sige mo ton, Papang. Kayat mi ni Auntie Merced. Kayat mi launay para kada kayo. Naimbag man, tanaadaan ka matlaangan iti oras para kanyak. Kanayon ka ngamin abisi iti trabahom. Wan nga ron. Talaga ngamin ngagdob-doble kayo, dak. Tadwa dagiti anak ko apagat adalek. Sa bagay, maawatan ka. Huwag gayam. Apay, anya tinapasamak kada kayo iti inada. Sigun ka ni nanang mo, nabayag gayaman ang nagsina kayo. Kat si kalaang tinangpadakkel kadagiti anak mo. At itong nga istorya, Merced. Naimbaglakit din ko nam, tadi kam nagkalay sa idi. Ang mabaling ka di asan ta na pagsaritaan pa dayta. Mas daawak laang ngamin. Apoy adi ka ng asawan Apolos. Kayat ka di asawan dayta, anapatagpay laang ken ka ti inada? Linipat ko di may papankan kuhan. Dagiti lang anak ko ti makagapo. Naapay asaan ako na ng asawa pa eh. Narigatan. Amangan ngamin nung makatumpungak pa iti, mangpasakit ka dakwada. Sa bagay, masapol ajay na saya at ababa iti matumpungam. Amom, nagsisingpat dagiti anak mo. Iso ama ay ayo ak unay kadakwada. Mababay na ngarudan kan ka. Saan tangagpay sa masansan nga agkita nga kanayon mo akakuyog dagiti anak ko. Pasensya ka na. Nayasidag nga minen ahusto tirik na kadakwada. Jack pulos marik na nga awan anak ko no isuda ti kadwa. Agpay sa dayta ako nam. Dagiti anak ti kapatgan. Katagyaman akmat. Tama gustuam kan nasingid kan ka dagiti anak ko, Merced. Nay, narabyan ka mo't anak ko. Sa dino tinagkapwam. Nagpakadwa kaming kanyak ni Merced nanang. Napan mi man pinasyar di may sa agayim may iti balayda. Ay, kasta aya. Nasaya at man, tadamot ang orasyo iti tunggal maysa. Ikagkagumakangar nanang tanakababayin matan kankwana. Kanayon na nga ipasyar dagiti anak ko. Kayat na ida kakuyog. Naku namon anak ko. Amom, tunggal adda dito'y ni Merced. Makita, tinalaos a kinaragsak dagiti anak mo. Nang runa unay ni Liam. Kanayon anak kaatipol kin ni Merced. Kunamlan inana ti kababay na. Kasta ka din nanang. Mailiw ngamin mat ni Merced ita anak. Tawan kat nga ita anak da iti nagbalin nga asawa na. Anak ko. Madamag ko man laeng Awan ka diti, uray basit laeng amarikrik na para kag ni Merced. Anya ti kaya tiyo asawa nanang? Amo, kakayat dagiti anak mo ni Merced aparakan ka. Apay no isulaengan ti armam anak ko. Ay nanang, nakababain. Amang ano pagarupan na gundawayak ti kinasingad da kadagita anak ko. Tsak lakit di kaya tamadadaal di pa naggayimi ka ni Merced, nanang. Nay, apay ko maamadadaal ngay. May mayat pa'y kit di ta saan to nasabsabali ka na kayaw. Amom anak ko, mapalpaliiw kumot ka nga damotrik na kan ni Merced. Iso nga adakan kan amang gedang no adamotrik na para kan kuana. Narigatan. Amangan no saan ton nga agsubli pa'y dito'y Pilipinas no agawid taon ijay Amerika.
Kalaat man day ito nga isasarungkar mo dito'y balay, Roland. Kunak na siya kakanayon ti mapmapa ni balay yo. Jakman mo, amo, Merced. Ta, dito'y mo pagtaingam tinangiturungan kanyak dagiti sakak. Ha? Imbaga ngamin dagiti ubing nga o madanimat gayaman ti pa nagsublim di Amerika. Wen, dandanin maumpot ti bakasyon ko. Adamat kami dagiti naskan nga asikaswak iti Amerika. No, kasta talagang agsubli ka ni di Amerika. Wen, apay aya, mamisnak ka din o awanak ton? Kinapod na, saan kan tulang akahiliw? Kasla, jak paikit din kabailan amaya dayo ka iti imatang ko, Merced. Anya ti, kayat mo asawan. Kinapod na, nabayagan nga ilimlimad ko ti marikrik nakparakan ka. Mabainak ngamin nga mga no pagarupa magungundawayak ti kinasingad yu kadagita anak ko. Agay hatak kang ka, Merced. Pangasim ta din ako makagura. Apay ko makagurak tinasingad agayam ko. No kasta, talaga agayam lang ti pangibilbilangam kanyak. Apay, ada ka di imbaga kakasta? Ah, Amom, manipod na ya sa dagtirik na kadagiti anak mo. Kaya rigan na anaadda anak matan iti anak. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko. Tunggal makitkitak ida. Kat may salaangan ti kurang. Ti amada. no kasta. Wan Roland, Oh, manipod pa nakakitak manan kan ka. Adan rimusing a panagayat dito'y puso. oh, Iso na laan ta. Jak sigurado. No, kayat mon asukatan ti inada di tapusom. Wan Roland, ay ayatan kamay. agi amanak, Merced. Pinaragsak na kiti husto. Katamo ka nakarkaron a maragsakan dagiti anak ko no maamuan dati maipapan kadata. Papang, adamad-madlaw ko kada kayo. Oray siyak manang. Kasta nakaragrag sa kunay ni Papang. Itay pa mapalpaliw kung umis-isang agmaymay sa. Hindi, anya ka din dito nga ibagbagayo anak ko. Talaga palpaliiwan dak gayam Siyempre, Papang, ita lang amin anakitak kadagiti matam anaragsak ka. Apay, anya timang parparagsak kada kayo. Winyag pa sa Papang. Agpudno ka kada kami. Ay na, apok. Apay, di kay labakadlawon aya. Tunggal maibaga tinagan ni Antiyo a Merced. Kasta unay ti panagrimat ti mata ti amayaw. Anya ti kaya ti asawa na pong? Apay, di yo amaw nga adan relasyon da Antiyo Merced kan ni Papangyaw. Anya? Ha? Agpaiso ka di, Papang? Papang, agsao ka ko ma. Wen, anak ko. Agayan ayat kaming kini Antiyo a Merced. Yes! Adan mamang ko! Uray sak mo ta. Apay, si Kalaang, Liam. Aguray kayo pa anak ko. Saan kami pa nagkalay sa kini Antiyo a Merced? Katagkasar kayo na dagos Papang. Wen, Papang, tapnog balinan ang mamang mini Auntie Merced. Word apok, di kay madanagan. Tatalaga asaanan apaluspusan pa'y ni Papangyaw ni Antiyo a Merced. Saan ka day, Roland? Nanang, anak ko. Di ka agdanag, tayo ti mabiit. Matungpalan, ti tarigagayaw.
aragsak mi iti day di agundaway manang Emi. Tati nararapaap mi para ken ni Papang ket napasamak matlaangan. Iti kinabayag ti panawan ang nakadan namin ni Papang, idi man laangan ang nakita mi tinaisang sangayan arimat dagiti matana. Nagawid nga rod ni Auntie Merced iti Amerika, ket iti panagsubli na dito'y Pilipinas, nagkalaysadan ken ni Papang. Dandani akmatan agturpos iti kolehyo manang, ket sumarsarunumatan ni Liam. Da Papang ken Auntie Merced ti agsubli-subli iti Amerika, taada negosyo ijay ni Auntie, nga iso ti pakakumikuman daitan adwa. Awanan ti dawatan mi pa iti na marswa, taimpaaynan ni Auntie Merced ken ni Papang mi. Daytoy ti pakasarita akmanang, toy pagayam mo, Yani. Yani, pagayam ko, nagsayaat kayong agkabsat. Umuna, nagadal kayo anaimbag, tapno masubadan nyo ti sakripisyo ti amayo kada kayo. Kan awan ti tinarigagayan nyo, no saan at ipagragsakan ti amayo. Kat saan kayo anapaay, taimpaay ti Diyos ni Antiyo a Merced, tapno agbalin akatakunay na ti amayo, iti tungpal biag na. Kararag ko asapay ko matagbalin mo at anasaya at ti masakbayan yung agkabsat, tapno na ananayan ti kinaragsak ti amayo, ken ti baro a pamilyayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinlay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun, mapunan.